The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Chiapa nithum zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Hakha le Thantlang karah kahdohnak fak ngai a chuak i Chin ralkap pahnih nunnak a liam tiah ṭuanvo ngeitu nih DNA media ah a chim. Myawaddy sac ti ralkap ralbawi telin ralkap 27 cu hriamnam he an zaam. Sagaing ramṭhen Ṭawng khuapawng sac ralkap sakhan kahdohnak ah ralbawi telin sac lei pahra an thi tiah NUG nih a thanh. Thawngchimnak kan thawk cang lai mah rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Hakha le Thantlang kar Tita ah nihin July ni thum zinglei in sac ralkap nih vanlei le tanglei in rallam an sial caah kahdohnak fak ngai a chuak tiah CDF Hakha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak a fah ruangah kanmah lei in ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek. Kan umnak tlanghrawn zong kan sung. Sac ralkap lei zong a thi le hliamhma tuar an um nain a zat kan thei kho lo. Sac ralkap nih vanlei in kahdohnak an tuah. Ruah a sur i line zong a ṭhat lo caah anmah lei hliamtuar le a thimi zat fiang tein kan thei kho rih lo tiah CDF Hakha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Delta News Agency ah a chim. Hakha khuapi chung ummi pakhat chim ning ah atu lio hrawng cu Hakha khuachung ah a puakmi thawng theih ding a um pah lengmang. Khoika hmun in a chuah ti cu fiang in a chim kho lo nain hriam an thlah caan ahcun a thawngpang a tur in a tur tiah a chim. Tuzing Hakha le Thantlang kar Ṭiṭa in kahdohnak zongah Hakha um sac ralkap nih hriamngan in an bawmh hna tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Chin ramkulh Tidim peng Taingen khua sac ralkap umnak sakhan cu CDF CDMC Yin nih kan in zoh sawhsawh hna lai lo tiah June ni 30 ah cathanh an chuah hnu July ni khat ah Kalaymyo in sac ralkap thazaang 60 hrawng an chap hna tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih a chim ning ahcun July ni khat zanlei suimilam pali hrawng ah Kalay sianghleiruun in sac ralkap motor pathum Laitlang lei ah an thlah hna. Tlang cung an phanh ah ke in a kal i atu hi Taingen khua an phan cang lai tiah a chim. Kalaymyo in Taingen khua hi motor in cun suimilam pathum tluk hrawng kal a si. Atu lio hrawng ah Taingen sac ralkap sakhan um ralkap hna nih khualtlawngmi hna cu an sualnak an kawl hna tiah an chim. CDF CDMC Yin nih June ni 30 cathanh an chuah ning ah Sii-inn hmunram Taingen khua ummi sac ralkap nih sualnak ngei lo tualchung mipi hna cu chekhlat le tlaihkhihnak an tuah i PDF nan si tiin sual an puh hna. Hriam i tlaih in mipi cungah serhsatnak nan tuah hi nikhat hnu nikhat a tam chin caah tualchung hriamtlai CDF CDM Shi Yin nih kan in zoh sawhsawh ti hna lai lo an ti hna. Cucaah sac ralkap sakhan umnak Taingen khuachung um mipi hna cu a himnak hmun ah a rannak in i ṭhial dih dingah kan in nawl hna tiah an cathanh chuahmi ahcun an langhter chih. Chin ramkulh khualipi Hakha sii-innpi cu Chin ralkap hna nih nizan July nihnih zan suimilam pakua hrawng ah an kah i sii-inn hngaktu sac ralkap nih meithal an puah len ve tiah Hakha ummi hna sinin theih a si. Hakha sii-inn um mizaw hna cu meithal thawngpang ruangah thinphang ngai in an um. Cu pinah nihin July nithum deilei ah sac ralkap jet fighter nih Hakha le Thantlang karah bomb a thlak. Hakha Khuhsi Lobo tlang cung um sac ralkap hna zong nih zing suimilam pariat hrawng ah hriamngan an kah len tiah tualchung mi hna nih The Chin Post ah an chim. A luancia June ni 27 caan zongah Chin ralkap nih passport zung pawngkam cu an rak kah caah zung inn cheukhat zong an rawk tiah theih a si. Kachin ramkulh Phakan peng ah sac nih datsi le diesel phorhnak nawl an onh ti lo. Phakan lei kalnak lam paoh ah datsi le diesel phortu mawṭaw cu kalnak nawl an onh ti hna lo ruangah datsi a har ngai cang tiah Kachin ram datsi zuartu pakhat nih a chim. Datsi a luh khawh ti lo ruangah Phakan khua um datsi le diesel dawr dihlak nawn in kan khar cang tiah a chim chap. A hlan ahcun. 92 datsi gallon khat man hi chiat thong 12 a rak si tawn nain chiat thong 15 hrawng a phan tiah tualchung mi hna nih an chim. Nizan July ni hnih ah datsi cawtu pakhat nih diesel gallon khat ah chiat thong 33 le zanga tluk a phan tiah a chim. Khuadang in a rami hna zong pung in datsi an i phorh ahcun SSC nih an tlaih hna tiah theih a si. Hiti ning tein SAC nih datsi le diesel phurhnak nawl an kham ahcun a har ngai lai i diesel cawk hi cu a fawi deuh nain datsi cawk belte a har tuk tiah tualchung mi hna nih an chim. Kachin ramkulh SSC kuttang palek chimnak nawlngeitu Win Ye Chun nih Hakha ahcun phungning loin leitang thilchuak kawl hawlnak rian khamnak dingah datsi le diesel phorh khawhnak nawl an kham a si kho tiah a chim. Datsi le diesel zuartu hna nih cun SSC he naihniam in a ummi lunghring cotu company nih datsi le diesel an phorh ahcun SSC nih an thlah hna tiah an chim. Sagaing ramṭhen Mungiwa peng Limpu khua cu sac ralkap nih an luhhnawh i thilri chiat sing 160 leng man an fir pinah tlerhkhonhnak ca an ṭial tiah Mungiwa Amin Lan thawngpang fianternak phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khat Media ah a chim. July nihnih chun suimilam 12 hrawng ah sac ralkap pawl cu Limpu khua ah an lut. Sac ralkap nih an firmi hna cu chiat sing 60 man hrawng datsi tank 12, chiat sing 100 man hrawng chiti, TV pakhat, battery ngan pakhat, kedan, air cooler lungkhat le adang thilri phunphun hna an si. Cu pinah Limpu khua lakphak dawr pakhat ah PDF le mipi kar huatnak le remlonak ca zong an ṭial chih i sac ralkap nih rallam an sial caah Ngyongpinta Limpu, Limpingwa, Ma-u le Suisang khuami hna cu ralhrial in an zaam dih tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap 60 hrawng cu Mungiwa khualuhnak check gate in nitlak lei ah ramlak in an kal i Limpu khua ah cun an lut. Thilri an firmi cu sket motor pahnih in an phurh i July nihnih zanlei suimilam 3 le minute 40 ah Mungiwa lei ah an kirpi ṭhan tiah Mungiwa Amin Lan thawngpang fianternak phu nih an thanh. June thla chung lawngah Myanmar ram pumpi in biaknak lei he aa pehtlaimi inn tel in inn 2600 leng sac ralkap nih an khangh. Sagaing ramṭhen cu inn tambik an khanghnak hmun a si. Thlakhat chungah voi 70 le voi kua an khangh. Sianginn le biaknak lei inn li tel in inn 2511 an khangh pinah tualchung mi pakua nunnak a liam tiah an langhter. Magway ramṭhen cu a pahnihnak a si i voi thum an khangh. Sianginn pakhat tel in inn 78 an khangh. Mandalay ramṭhen chungah voihnih an khangh i tualchung mi hna umnak inn hra an khangh pinah minung paruk nunnak a liam. Hmundang Kachin ramkulh, Sian ramkulh le Taningtari ramṭhen hna zongah sac ralkap nih mipi umnak inn an khanghpiak hna tiah an cathanh ahcun an langhter. Taningtari ramṭhen Dawei pengkomh Yephiu peng Myawaddy Naval Headquarters in ralkap 27 cu an hriamtling he an zaam tiah ti ralkap hna he naihniam mi hna sinin theih a si. July ni thum zinglei suimilam pakhat ah Myawaddy Naval Headquarters ralbawi telin ralkap 27 cu sac ralkap motor pathum in an umnak hmun cu an zaam tak. A zaammi dihlak hi 27 an si. Motor pathum in an chuak i Kampau ah zan ralvennak an tuah hnu in an hriamnam tling he an zaam i zinglei tiangah motor pathum cu an kir ti lo caah an zaam ti a fiang i an i citmi motor cu Kalingawng Kampau lam ah an chiahtak. Atutan he cun sac len ralkap a zaammi hi zarhkhat chungah minung 39 an si cang tiah sac ralkap kuttang um ti ralkap thawnglatu pakhat nih Irrawaddy Times ah a chim. Ralkap 27 an zaam hnuah Myawaddy Naval Headquarters nih sac ralkap hna cu Kampauh Kalingawng lampi umkalnak nawl an phih hna pinah ralkap thazaang tampi chap in runvennak an tuah. Cu pinah khuachung lamtonnak tibantuk ah chekhlatnak an tuah tiah tualchung mi hna nih an chim. Ralkap a zaammi 27 hna tlai dingin sac lei nih hmunkip ah rianrang in an kawl hna i hlathlainak an tuah nain atu tiangah an hmu rih hna lo tiah theih a si. A luancia June ni 27 zongah sac ralkap 12 cu an hriamnam hi an rak zaam i atu ahcun cu ralkap hna cu a himnak hmun an phan cang tiah Irrawaddy Times nih a ṭial. Mon ramkulh Ceihchu peng le Bilin peng kar hleidan umnak gate ah Umhmun khuarmi sac ralkap hna cu tualchung PDF nih July nikhat chun suimilam 12 le minute 20 ah voikhat, chun hnu suimilam pakhat le minute 55 ah voihnih bomb kan thlak hnawh hna i sac ralkap panga an thi tiah Ceihṭhu Revolution Force KRF nih an thanh. KRF cathanh ning a langhter ning ahcun chun suimilam 12 le minute 20 ah bomb lungriat, chun hnu suimilam pakhat le minute 55 ah bomb lungruk tiin bomb an thlak hnawh hna. A voikhatnak tan ah sac ralkap pathum an thi i a voihnihnak ah pahnih an thi chap. Nihin July ni thum zinglei suimilam pali le minute 50 ah Sagaing ramṭhen Bu Jalin khua um Cawngpan Choya sac ralkap check gate cu Bu Jalin PDF cangṭi phu hna nih kan va kai i sac ralkap pathum an thi. An hriamnam zong kan chuh hna tiah Bu Jalin PDF hruaitu hna nih an chim. Zing suimilam pali le minute 50 in zing suimilam panga tiang kahdohnak a chuak i sac ralkap pathum an thih lengah meithal zun thum chuh an si tiah theih a si. Cu pinah July nihnih ah khan Minmu khua um palek sakhan le ukhruainak zung cu drone in bomb kan thlak tiah Civilian Defense Security Organization Myong CDSOM phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sagaing ramṭhen Suebu in Ṭeitedaw le Mimbe khua karlak Pyusawṭhi sakhan lei ah a kirmi Pyusawṭhi pathum cu kan kah hna i an pathum ningin an thi i an thilri le meithal zong kan lak tiah LPDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. July nikhat zanlei suimilam pali le cheu hrawng ah Ṭeitedaw le Mimpe khua um Pyusawṭhi hna caah eidin a cawmi Pyusawṭhi pathum cu Suebu in an kir lei ah PDF nih an kah hna. Pyusawṭhi pathum hna sinin meithal zun hnih, kutcheh bomb lung hnih, zu, beer le an riahcaw hna zong PDF nih an lak dih tiah theih a si. Kahdohnak ahcun Bu Cia Yan Suebu LPDF, Ciapi Yan Force, Bu Japan Ci Suebu LPDF, Golden Eagle ZBG LPDF, Ṭawngtu Ci PDF LDF le Ṭangṭi phu hna i bawm in kan kah hna tiah Suebu LPDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sagaing ramṭhen Mawleih peng Cawnging khua pawngah sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan cu Mawleih pengkomh battalion pahnih hruaimi PDF nih an kah hna i sac lei in pahra an thi tiah an thih pinah hriamthil tamlak an lak tiah NUG runvennak vuanci nih April nikhat ah cathanh a chuah. Mawleih sac ralkap Khahmaya 365, Khahmaya 366, Palek phu le Pyusawṭhi phu fonh tiin thazaang 50 hrawng umnak sakhan cu June ni 30 zinglei suimilam panga le minute 15 ah PDF nih luhhnawh in an kah i kahdohnak suimilam pakhat leng a rau tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralkap nih raltuknak helicopter Mi-35 in voithum an kah pinah F-5 raltuknak le bomb thlaknak ah hmanmi vanlawng in voikhat bomb an thlak nain sac ralkap sakhan cu PDF lei nih an lak khawh tiah an thanhmi ahcun an langhter. Kahdohnak chungah sac ralbawi buci pakhat telin pahra an thi. Tualchung hriamtlai phu lei hliamtuar le nunnak liammi an um le um lo an langhter lo. India, Myanmar le Thailand ram pathum pehtlaihnak lampi cu zatuak ah 70 tluk kan dih cang tiah India Union Minister Nitin Gadkari nih The Hindu ah a chim. Southeast Asia ram pehtlaihnak dingah India, Myanmar le Thailand nih an cawh cuahmahmi lampi hi kilometer 1400 in a saumi a si. Chawlehnak, ngandamnak, fimcawnnak le khualtlawngmi hna caah hrangtlaimi lampi a si lai tiah ruahdamh a si. Cu lampi cu India, Manipur ramkulh Moreh in Myanmar ram chungah a lut lai i Thailand ram Mae Sot ah a lut lai. Lampi hi 2019 kum ah lim dingin India cozah nih timhtuahnak a rak ngei nain caan karlak dinhtak a si i India Transport Minister nih cun zeitik ah dah an lim khawh te lai ti cu fiang in a chim lo. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.